Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenido a Auto RC Modifica. Caminen conmigo por aquí, vamos a enseñarles algo. Tengo la Bronco baja. Vamos a hacerle unos ocres y vamos a instalarle estos aros de aluminio con goma nueva. Estos son los que trae de fábrica, no me gustan. Tenemos ahí la goma 1.9, aros de aluminio, Beadlock. Vamos también a estar instalándole sonido de motor para darle más realismo. Tenemos unos ready. Miren la diferencia. Estas son las gomas. Voy a estar dejando al final del video las descripciones y los aros también. Aquí tenemos otro. Vamos a ponerle el lock, que eso es para asegurar la goma, que no se salga. Siempre aquí cuando estén poniendo esto, con cuidadito, con calma los tornillos. Son un montón, pero hay que tener paciencia. Así se ve, miren la diferencia. Le da más estilo, se ve más real. Me gusta más cómo se ve. Vamos ahora a trabajarle con el sonido de motor. En esta bien simple. Vamos a buscar el contenedor de receiver que está aquí. Vamos a soltar esos 4 tornillos. Quitamos los 4 tornillos, los removemos y dentro vamos a encontrar la caja de receiver, que es lo que envía la señal a los diferentes componentes electrónicos. Vamos ahora a buscar el canal 2, que regularmente el canal 2 es el que envía la señal al motor para las diferentes velocidades. Buscamos aquí el canal 2. Miren bien cómo está puesto, dónde están orientados, el color de los cables. Lo vamos a desconectar. Entonces vamos ahora a buscar aquí el módulo de sonido con los sonidos de motor. Eso trae varios sonidos grabados. Vamos a usar el más conveniente que les guste. Aquí tenemos un conector Y, yo le llamo, eso es para dividir y de un puerto tener 2 puertos. Este otro que tengo ahí extra. Vamos a sacar el módulo de sonido. Como ven, tiene 2 conectores, uno va a ser para la señal y otro va a ser para corriente. Aquí vamos a conectar el splitter, que es para tener 2 puertos. Ahí tenemos ya 2 puertos, de un puerto tenemos 2 puertos. Vamos a conectar de nuevo nuestra señal, que era donde desconectamos, que es lo que va a enviar la señal al motor del carrito. Lo conectamos ahí, ya tenemos otro puerto libre, que ahí vamos a conectar el sonido de motor. Esto es bien fácil. Aquí vamos a conectar, como le dije, recuerde siempre, los colores tienen que ir negro con negro, rojo con rojo. El de la señal puede ser diferente, pero siempre asegúrese que sea negro con negro, rojo con rojo, ¿ok? Bien facilito, conectamos. Ese otro cable amarillo es para la bocina, ese puede hacer otro video. Si a usted le interesa saber, me dice y hacemos otro video enseñándole eso y enseñándole cómo se cambian los sonidos. Aquí estamos conectando el de la corriente, un conector TED que se conecta directamente de la batería. Y aquí tenemos para conectar para darle corriente al sonido de motor al módulo. Es bien facilito de conectar. Ya está ready. Una vez conectemos la batería y prendamos el carrito, cuando le demos al trigger, eso va a hacer que prenda el sonido. Escuchen. Una diferencia brutal. Me encanta cómo se escucha, pues eso le da más realismo. Cualquier cosa, si quieren que hagan un video de cómo se cambian los sonidos y con más detalle de cómo se conecta el de la bocina, pues me dejan saber en los comentarios. Gracias por seguirme. A los que no me siguen, pues síganme, suscríbanse al canal, compartan el video para que más personas puedan aprender cómo se conecta. Si a usted le gusta eso, me deja saber en los comentarios, y si tiene cualquier pregunta también me dejen saber, ¿ok? Ya ustedes saben, gracias por el apoyo.